Yavaş-yavaş yuquğa dala. И в аквамариновой печали домики татарских деревень. Flattened wings of a magic bird flying over the Hıçqara village. Напрягая тело от усилия, звонким детским голосом кричу. Meraba, menim tuvğan toprağım, seniñ bağrıñda ösken qartbabam. Ğurbet kerekmey, men saña bağlım. Yurtum cevap berdi, meraba. Majestic mounts nod to me, fields demand grassy admiration. И морские говорят просторы, помни, это родина твоя. Saba uyandım. Menim yanağım anamnıñ mulâyim yanağın sezdi. Uyandı küneş, canım qızçığım, nazik elinen meni sıpadı. Great trees look like shades. I see grandfather house in the mist. Tınç tatar köyüne uzana eller. Dünyada yer yoq ondan da aziz. Жизнь была и нет. Все в мире зыбко. На пустынном месте память миг. For a moment I hear the sounds of a violin. Here is a place where grandpa lived. His name was Latif. Anam çoq aytqan onıñ aqqında. O dindar olıp, ilimler bilgen. Посвящал священный стих Корана ребятню с татарских деревень. He worked as teacher in a Tatar school while being a loving husband and a dad. Землю крымскую любил до боли, жил с открытым искренним лицом. Anam söylegen sözler aqlımda, yürek yana, hatırlavğa dalsam. Yaşalmadı qartbabam Qırımda. Ah, endi barıp elini alsam. Those beams of sunshine are quietly going down. Grandfather house seems clouded in the fume. Öz yurtundan uzaq bir tarafta Lâtif ocanıñ mezarı qaldı. Menim Qırımım. Yaşalmam sensiz.